A Sylvester Ayuba James amenetu ni mmodzi mwa mamembala akuluakulu aku chipani cha Malawi Congress Party. Mkulu amene ndi lawyer by profession. Kupangira ndithu kwa anthu amene samamutsata bwinobwino, mkulu amene ndithu ndi amene anathandizira pa mlandu wa chisankho mu chaka cha 2019 ndipo ankathamanga ndithu ndi achina Daud Suleiman komanso achina Anthony Bendulo. Nde chipani cha Malawi Congress Party chitalowa mboma under Tonse government, mkulu amene ndithu anachitika mwayi anapasidwa udindo kumene kukhala board member ku bungwe la Eskom. Nde mkulu amene akuoneka ndithu kuti wapsa mtima ndi chipani cha Malawi Congress Party, makaposati ndithu kuti chipani chimenechi chaluza pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Komano mkulu amene mbuyo mwokha ndithu akuzuzula atsogoleri a chipani chimene cha Malawi Congress Party, maka ndithu a Lazarus Chakwera komanso a secretary general a chipani chimenechi amene watu ndi a Richard Chimwendo Banda. Ndeno panopa wabwera ndithu kuzalemba pa tsamba lake la mchezo la Facebook, komano zimene walemba pamenepo onesa ndithu kuti wapsa mtima kwambiri maka ndi mmene chipani chimene chachitira pa chisankho chimene kuti chinachitika pa 16 September 2025. Ndemu uthenga umene walemba pamenepa akuti ndilibe mawu abwino opita ndithu kwa a Lazarus Chakwera. Akuti kunena zona a Lazarus Chakwera ni munthu oti saziwa china chilichonse. Ndeti khupira kuti ambiri timatsatira bwino kuti kumakhala ndithu kuyenda maklipi amene amanena a Lazarus Chakwera okha ndithu pakamwa pawo kunena kuti iwo ndithu sadziwa zambiri. Ngakhale kumbali ya ntchito ya experience amakamba kwambiri ndithu kuti iwo anagwira ntchito ku Chipiku, ndi kumene amafotokoza kwambiri kuti history yawo maka ndimene inayendera ndithu. Kenako kumapita ku Church cha Assemblies of God pamene ndithu atachoka kumeneko amapeza mwayi osakhala ndithu mtsogoleri wa dziko kuzera ku chipani cha Malawi Congress Party. Nde a Sylvester James akupitiriza kunena zona kuti akuti chimene amadziwa a Lazarus Chakwera ndi kupanga za banja lawo, kusamalira banja lawo, komanso ndi kuti anzawo amene ndithu anali apa mtima ndi amene amasamalira kwambiri. Nde akuti kukamba zofoka zawo komanso kulephera kwawo ndeti ndi zinthu zambiri kwa basi. Nde akuti kukamba za ma president ofoka komanso akuti ndithu anali president ofoka kwambiri oti ku dziko la Malawi sanakhaleponso president ngati amene ndimene ndithu akufotokoza amene a Ayuba James. Nde kuti ndeto achita kupitiriza kuti Demet mkulu amene anabwera ndithu kuzaononga komanso kuzamaliza MCP. Akuti watisiya moyipa kwambiri kusiyananso ndi mmene Malawi Congress Party inalili kalekalero maka ndithu mmene anayipezera. Ndeti khupira kuti tikutsatira bwino kuti iye ndithu maka ndithu a Lazarus Chakwera anasinthana ndi a John Tembo. Ndiye kuti nthawi imeneyo mmene ankasinthana ndi a John Tembo ndiye kuti MCP inali bwino kusiyana ndi mmene wayisira ndithu Lazarus Chakwera. Ndimene ndithu akuyankhulira pamenepa a Sylvester Ayuba James kusonyeza ndithu kusakondwa ndimene ndithu a Lazarus Chakwera ayendetsera chipani cha Malawi Congress Party maka pamene ndithu chinalowa mboma. Akuti a Lazarus Chakwera mwatipisira chipani kwambiri zoti kukonza kwa chipani chimenechi ndeti kukhala kovuta kwambiri kuti tichita kuyambira pati kuti tikonze chipani chimenechi. Ndipo ine ngati Sylvester Ayuba James ndi kuti mkulu amene sinzamukhululukiranso yayi. Nde kenako alemba ndithu mawu pamusi pakepo amene ndi achiyawo akuchita kunena zoti wala kande afuna kutanthauza kuti akunena moona mtima kamosindika sitikudziwa bwinobwino paja ndithu chiyawo ndoti sitimachitsata bwinobwino koma ndi mmene ndithu alembera pamenepo. Nde akupitiriza kunena zona kuti abambo obowa awa andibowa kwambiri ndipo andinyasa kwambiri ndimene ndithu akupitiriza pamenepo. Akuti nzibambo obowa kwambiri, nzibambo opusa sizoti zinatheka bwanji amene kukhala ndithu mtsogoleri wathu maka ndithu kuti zinatheka bwanji kuti a Lazarus Chakwera akhale ndithu mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party maka nditi president kumeneko. Ndimene ndithu akuyankhulira pamenepa a Sylvester Ayuba James. Akuti nzibambo opanda klasi, nzibambo opanda masomphenya, ati osalingalira kuti kodi zinthu mmene zililimu kodi nkuziyendesa bwanji, nkupanga zotani kapena zinthu mmene zafikira zifuna ndithu kuzipanga mwa msanga mwa agency
nde amaliza ndithu kuti Chakwera ndoti ndizawadandaula moyo wanga wonse manga pamene ndithu atichitira ifeyo ngati achipani cha Malawi Congress Party. Ndimene ndithu amalizira amenewa Sylvester Ayuba James nde tikupya kuti sikoyamba amenewa ndithu kubwera kuzayankhula nkhani yokhuzana ndi usogolero umene wa chipani cha Malawi Congress Party. Fambuyomu anachitanso kusindika kuna zoti ngati chipani chimene cha Malawi Congress Party chingaluze pa chisankho chimenechi, amanena zona kuti amenewa Lazarus Chakwera ndi Secretary General akuyenera ndithu kuti atule pansi udindo. Ndimene ndithu anayankhulira mkulu amene pajaso kuti mkulu amene mbuyomu anazalemba ndithu pa tsamba lake la mchezo la Facebook pamene ndithu amazuzula media team ya kumeneko. Ndeti media team kula achina Ken Nsonda, achina Jessica Bwira kunena zona kuti anthu amenewa ndoti ndioma mitu makaposati ndithu kuti amenewa ankalengeza zoti athapita Mutharika akudwala sakwanisa ndithu kupanga kampeni. Ndiye pa nthawi imene anatulukira paja tikupya kuti ambiri tinatsatira bwino ankasatidwa ndithu ndi chigulu cha anthu. Nde zimene ndithu zinakuyisa mkulu amene kuti mamoti apange zinthu zonati azifotokoza za zimene ndithu chipani cha Malawi Congress Party chachita malo make amalimbana ndi athapita Mutharika. Nde chidzuzulo ngati chimenechi sikoyamba ya zimakhala ndithu amakhala ndithu akuyankhula nkhani zosiyanasiyana kudzudzula asogoleri komanso anthu osiyanasiyana aku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Mwini maganizo pa nkhani imene pamene tunazona kuti Sylvester Ayuba James amene tuni mmodzi mwa mamembala aku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party afika ndithu kuzalimba pa tsamba lawo la mchezo la Facebook pamene ndithu akufuna kuti Lazarus Chakwera maka pamene ndithu akudandaula Lazarus Chakwera kuti awawonongera chipani cha Malawi Congress Party potengera ndithu kuti chipani chimenechi sichinachite bwino pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Mula News 18 ndipo ngati nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kutifikira mosavuta.